Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita. Asas akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Siri yang kelima, yaitu tentang akidah dan ibadat. Akidah dan ibadah. Mungkin ada yang bertanya, apa kaitannya Ustaz akidah dengan ibadat? Jawabnya, hubungannya sangat rapat. Bila akidah kita rosak oleh kepercayaan syirik, khurafat, dia boleh membawa kesan langsung ibadat ditolak. Ibadat tidak diterima oleh Allah. Walau ibadatnya banyak. Kita selalu baca ayat 65 dari surat Az-Zumar yang artinya, bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Dan di akhirat kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Jadi semua kebaikan yang kita buat, gara-gara di dalam akidah kita ada unsur khurafat, syirik, menyekutukan Allah, dia boleh membawa akibat semua amal saleh kita termasuk ibadat ditolak oleh Allah. Tidak ada value. Tidak ada nilai di sisi Allah. Okey, kita teruskan dengan membaca nota. Ibadah mempunyai hubungan yang sangat erat dengan akidah. Sangat erat. Tambahan pula matlamat manusia dijadikan oleh Allah adalah untuk beribadat kepada Allah. Untuk beribadat kepadanya. Sebagaimana firman Allah pada ayat 56 Az-Zariyat, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku, kata Allah. Ulama tafsir mengartikan liya'budun, supaya mereka beribadat padaku, dengan maksud liwahidun, agar mereka mentauhidkan aku. Sebab ibadat tidak diterima kalau tidak karena Allah semata-mata. Jangankan buat syirik besar, seperti syirik sifat, syirik taat, syirik cinta, syirik tasarruf. Syirik kecil pun boleh mengakibatkan ibadat kita ditolak. Apa contohnya, Pak Ustaz? Nabi bersabda, akhafu ma akhafu, akhwafu ma akhafu ala ummati asyirkul ashar. Yang aku paling takut menimpa umatku adalah syirik kecil. Lalu Nabi ditanya, wa ma huwa syirkul ashar? Apakah itu syirik kecil ya Rasulullah? Cuba dengar jawaban Nabi. Asyirkul asghar huwa riya. Syirik kecil itu adalah riya. Coba perhatikan. Gara-gara riya pun amal ditolak. Padahal riya itu kata Nabi syirik kecil. Macam mana dalam hidup ini bila kita buat syirik besar?
Okey, kita teruskan. Menurut Imam Ibnu Katsir ketika menafsirkan ayat di atas, makna ayat, sesungguhnya aku menjadikan mereka supaya aku menyuruh mereka beribadat kepada aku, kata Allah. Bukan karena aku berhajat kepada mereka. Aku ciptakan manusia supaya mereka beribadat padaku. Bukan dengan makna aku perlu mereka. Sebab semua amal baik yang kita lakukan, pulangannya untuk kita, bukan untuk Allah. Allah Maha Agung. Allah tidak perlu kita. Kalau kita buat baik pun, ganjarannya untuk kita. Begitu juga apabila kita ingkar pada Allah, sedikit pun tidak menjejaskan kebesaran dan kekuasaan Allah. Bila kita buat maksiat pada Allah, pulangannya juga untuk kita. Na'udzubillah min zalik. Kita buat baik ke, kita buat jahat ke, semuanya kembali kepada diri kita. Itu sebab kata Imam Katsir, Ibnu Katsir, makna ayat, aku tidak jadikan jin dan manusia, melainkan supaya mereka beribadat padaku, yaitu supaya aku suruh mereka beribadat padaku. Bukan aku perlu mereka. Allah tidak berhajat kepada kita. Kita patuhi dia ke atau kita ingkari, semua kesan kepatuhan dan keingkaran balik pada diri kita sendiri. Ibadat diambil daripada kata abdun, yang artinya hamba atau manusia yang tunduk merendah diri kepada tuannya. Sebabnya ada disebut hamba abdi. Untuk istilah manusia ini, bila hamba abdi itu ada majikannya, yang kita panggil dengan sayyid, tuannya. Selain mengandung makna hamba atau manusia yang tunduk merendah diri kepada tuannya yang memiliki segala urusannya, itu makna asalnya. Itu sebabnya nama yang paling Allah dan Rasul suka adalah Abdullah, hamba Allah. Dari sudut nama, ya. Itu sebabnya tanpa mengira siapapun namanya, dia tetap dalam pandangan Allah, dalam penilaian Allah, dia adalah hamba Allah. Dia adalah Abdullah. Tak kira apapun namanya. Yang mustahak, yang penting, dia merendah diri kepada Allah. Taat patuh pada Allah. Suruhannya dibuat, larangannya dijauhi. Semua makhluk di langit dan di bumi, sama ada malaikat, jin, manusia dan lain-lainnya, sebenarnya adalah hamba-hamba bagi Allah. Kelak mereka akan datang menemui Allah pada hari kiamat sebagai hamba. Dulunya dia presiden ke, dia sultan ke, dia raja ke, dia PM ke, dia MB ke. Setelah mati nanti, pada hari kiamat, dia datang menghadap Allah sebagai hamba. Hamba. Dalam keadaan tunduk merendah diri, tanpa ingkar dan bangkangan walau sedikit. Walaupun di dunia dulu, dia bangga dengan kuasa yang ada padanya. Tunggu sajalah nanti di akhirat. Sebabnya kalau berkuasa,
Jangan salah gunakan kuasa. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam bab ini, "In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda." Tidak ada seorang pun di langit dan di bumi kecuali akan datang kepada Tuhan yang Maha Pemurah selaku seorang hamba. Penghuni langit, penghuni bumi, manusia, jin, penghuni langit, malaikat, semuanya hamba Allah. Tak boleh berbuat apa-apa, hatta berkata pun tak boleh pada hari kiamat, kecuali setelah mendapat izin Allah. Surat Maryam ayat 93. Allah Subhanahu wa taala telah mengajar umat Islam. Allah Subhanahu wa taala telah mengajar umat Islam supaya mengatakan dalam setiap rakaat salatnya, setiap rakaat salatnya, yaitu ayat yang kelima dari surat Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami menyembah, mengabdi, merendah diri. Dan hanya kepada Engkaulah kami memohon pertolongan. Ya, betapa kerdil dan kecilnya kita di hadapan Allah. Siapa yang tidak baca Al-Fatihah, ayat ini, tak sah salatnya. Sebab Nabi bersabda, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Tidak sah salat orang yang tidak baca surat Al-Fatihah. Malah Abdullah ibnu Mas'ud pernah ditanya. Selain Abdullah ibnu Abbas, Abdullah ibnu Mas'ud juga salah seorang yang pakar Al-Quran di zaman Nabi. Ada orang tanya, ya Abdullah bin Mas'ud, kalau surat Al-Fatihah itu inti atau induk Al-Quran, Al-Fatihah, karena semua kandungannya pada garis besarnya Al-Quran ada pada Al-Fatihah, sehingga dia dipanggil Ummul Kitab atau Ummul Quran, ibu Al-Quran. Pertanyaan sahabat, apa pula induk atau ibu atau inti surat Al-Fatihah? Abdullah bin Mas'ud menjawab, induk Al-Quran Al-Fatihah dan induk surat Al-Fatihah adalah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Coba tengok. Ini adalah kemuncak. Sebab iyyaka na'budu sama betul maknanya dengan la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Kita menyembah Allah, kita beribadat hanya kepadanya, tidak yang lain. Itu makna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau kita sudah tahu rukun la ilaha illallah ada nafi dan isbat, menunjukkan betapa murninya tauhid yang ada di dalam la ilaha illallah. Sebagai contoh, tidak ada satu pun yang aku makan kecuali nasi. Nafi dulu, tidak ada satu pun yang aku makan kecuali nasi. Beza dengan aku makan nasi. Aku makan nasi tidak menafikan yang barangkali kita juga makan selain nasi. Lauk pauk, buah-buahan, sayur mayur. Tapi tidak ada yang aku makan kecuali nasi.
Betul tak maknanya hanya nasi saja, tanpa lauk, tanpa sayur mayur, buah-buahan. Begitulah lebih kurang bila gabungan nafi dan isbat. Kita dah bahas dah pada siri yang pertama lagi. Demikian juga dalam ilmu bahasa yang biasanya ayat itu subjek dulu baru objek. Saya sayang kepada kamu. Itu ayat biasa. Saya itu subjek yang melakukan pekerjaan sayang. Saya sayang padamu. Tetapi bila objek itu didahulukan dalam kaedah bahasa, dia membawa makna pengkhususan. Litakhsis. Hanya engkau yang aku sayangi. Maknanya kita tidak sayang yang lain. Hanya dia saja. Oleh sebab itu bunyi ayat bukan kami menyembah engkau. Tetapi ayat berbunyi hanya engkau yang kami sembah. Maknanya khas Allah saja yang kita sembah, tidak yang lain. Baik, dari sudut bahasa macam itu. Nah sekarang kita teruskan. Na'budu dalam ayat tersebut, Al-Fatihah ayat 6, diambil dari kata ibadat. Abada ya'budu ibadatan. Jadi na'budu kami beribadat. Yaitu kepatuhan dan ketundukan. Kepatuhan dan ketundukan yang ditimbulkan oleh perasaan tentang kebesaran Allah sebagai Tuhan yang disembah, karena keyakinan bahawa hanya Allah mempunyai kekuasaan yang mutlak terhadapnya. Allah memiliki kekuasaan yang mutlak terhadap diri kita. Tak panjangkan umur kita, tak matikan kita, tak sakitkan kita, tak sembuhkan kita. Semua kuasa mutlak ada di tangan Allah. Adapun perkataan nasta'in diambil dari kata isti'anah. Isti'anah iaitu mengharap bantuan atau pertolongan untuk menyelesaikan sesuatu pekerjaan yang tidak sanggup diselesaikan dengan tenaga sendiri. Isti'anah maknanya memohon pertolongan. Itu sebabnya di dalam ilmu akidah, ilmu tafsir, bila kita akan minum, bila kita akan makan, baca bismillah. Apa dia falsafah dalam bismillah? Bi maknanya dengan. Ismi nama. Allah. Bismillah dengan nama Allah. Okey, itu literal translation. Tapi makna bismillah bukan seperti itu. Bi di sana walaupun maknanya dengan, tapi faedahnya isti'anah. Isti'anah maknanya memohon pertolongan. Dengan pertolongan Allah. Berkat menyebut namanya. Aku minum. Aku makan. Sebab tanpa pertolongan Allah, walaupun hasrat ingin minum, kita ambil air. Air tak akan boleh sampai ke bibir kalau Allah tak tolong kuatkan tangan. Sampai di bibir, lalu kita hirup, kita sedut, kita telan. Semua itu tidak akan berlaku tanpa pertolongan Allah. Itu maksudnya. Itu maksudnya. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah. Bila keluar rumah, dengan pertolongan Engkau ya Allah, aku berserah diri kepadamu. Bi itu dalam kaedah ilmu balaghah
ilmu retorika bahasa Arab dipanggil dengan bi isti'anah. Huruf ba lil isti'anah, membawa makna minta pertolongan Allah. Orang yang sedang sakit minta supaya cucunya atau anaknya atau istrinya ambil air. Kalau dia ambil air dengan sudu, diletakkan di bibirnya, dia tidak mampu untuk menghirup karena Allah Subhanahu wa taala tidak fungsionkan nerve yang ada di bibirnya. Tak boleh. Akhirnya meleleh. Itu faedahnya, hikmahnya ada kata bismillah. Rubba itu isti'anah. Isti'anah maknanya memohon pertolongan. Okey, kita teruskan. Berdasarkan pengertian di atas, maka segala sesuatu yang jika kita tunduk kepadanya dalam perkara yang menyalahi ajaran Islam, Ustaz ulang, berdasarkan pengertian di atas, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, maka segala sesuatu yang jika kita tunduk kepadanya dalam perkara yang menyalahi ajaran Islam, itu berarti kita telah menjadikan hamba kepadanya. Kita telah menjadikan diri kita hamba kepadanya. Walaupun pihak yang memperhambakan diri itu sesuatu yang tidak berakal, walaupun pihak yang memperhambakan diri kita itu, kita perhambakan diri pada kita itu sesuatu yang tidak berakal, ia tidak pun bermaksud demikian. Yang menyembah ini tidak bermaksud menyembah pun. Dalam hal ini Abu Hurairah berkata, apa kata Abu Hurairah? Bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Ta'isa abdud dinar wa ta'isa abdud dirham wa ta'isa abdul khamisah. Binasalah atau celakalah hamba dinar, binasalah hamba dirham, dan binasalah hamba pakaian. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Apa maksudnya? Cuba tengok. Dalam hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkhabarkan bahawa ada juga manusia yang telah diperbudak dan diperhambakan oleh harta. Karena memiliki harta, sudah mula tidak minum arak, tidak berzina, tidak punya wanita simpanan, dan lain-lain. Kata Nabi, orang tersebut telah menyembah hartanya. Dengan kata lain, dia telah mempertuhankan hartanya. Sebab dia tunduk dan patuh dengan kehendak hartanya. Atau dengan istilah lain, dia telah menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya. Dia ikut kehendak nafsunya daripada kehendak Allah. Dengan demikian mereka menjadi hamba harta karena terlalu mengikuti kehendak hawa nafsunya. Dengan istilah lain, mereka telah menjadikan harta sebagai Tuhan yang disembahnya. Padahal harta tak bernyawa. Dia sadarkah, tak sadarkah, dia sudah diklasifikasi, dikategori sebagai mempertuhankan harta. Wa ta'isa abdul khamisah. Ni bahagian akhir. Binasalah orang yang hambakan dirinya kepada pakaian. Tiap bulan, tiap minggu yang difikirnya beli pakaian baru, pakaian baru, pakaian baru.
beberapa almari penuh dengan pakaiannya. Padahal berapa banyak pahala yang dia bakal terima kalau dia bina bantu masjid, kalau dia bantu orang miskin, kalau dia bantu menolong makan minum santri yang menghafal Al-Quran, sebagaimana yang Ustaz sedang usaha sekarang ini. Berapa banyak dah pahala yang dia akan kumpul nanti di akhirat. Tapi tidak. Yang dipikirkannya pakaian, pakaian, pakaian. Ini yang disebut dengan celakalah orang yang menjadi hamba pakaian. Oleh sebab itu, tengok-tengoklah pakaian. Kalau sudah terlalu banyak, sebar-sebarkanlah ke Syria, ke Gaza. Bagi-bagilah kepada saudara mara yang miskin. Supaya kita dapat amal jariah. Okey. Setelah kita tahu itu makna ibadat. Itu sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala seperti yang Ustaz sebutkan pagi tadi, ayat 60 daripada surat Yasin. Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Apa maknanya? Bukankah aku telah berjanji kepadamu, hei anak cucu Adam, agar kamu jangan beribadat pada syaitan. Allah ta'budu syaitan. Innahu, sesungguhnya dia, syaitan itu lakum, bagimu, aduwwum mubin. Musuh yang nyata-nyata. Oleh sebab itu, apabila kita turuti kehendak syaitan, Allah suruh salat, kita tak mau salat. Allah suruh tutup aurat di khalayak ramai, kita tidak mau. Masih ingatkan makna syaitan? Syaitan maknanya ba'idun anil haq. Setiap yang menjauhkan kita daripada kebenaran, kebenaran ni maknanya segala yang Allah kehendaki, syaitan mesti bercanggah. Allah larang berzina, syaitan suruh berzina. Allah suruh tutup aurat, syaitan akan suruh buka aurat, dedah aurat. Allah suruh ihsan pada mak bapak, syaitan akan suruh durhaka pada mak bapak. Pokoknya kehendak Allah dengan kehendak syaitan bertolak belakang. Sebabnya Allah kata, alam ahad ilaikum, bukankah aku telah suruh, bukankah aku telah berjanjian denganmu, ya bani Adam. Allah sebut di sini ya bani Adam. Maknanya segala anak cucu Adam, tak kira dia lelaki, tak kira dia perempuan. Tak kira dia pembesar negara, tak kira dia buruh kasar. Selagi dia anak cucu Adam yang bergelar manusia, Allah ta'budu syaitan. Menyembah syaitan bukan maknanya kita rukuk dan sujud depan syaitan. Tidak. Ikut saja rayuannya. Menyembah syaitan lah itu. Lalu Allah ingatkan. Bagi warning. Tadi kita pagi dah banyak bahas tentang penulisan takdir ada 5 jenis. Ada namanya at-takdirul azali. Ada namanya takdir yaumil mitsaq. Ada namanya takdirul umri dalam rahim. Ada namanya takdirul hauli, tahunan. Itu sebabnya kita digalakkan berdoa di malam Lailatul Qadar. Dan satu lagi at-takdirul yaumi, takdir harian.
Cantik pembahasan itu sebenarnya. Cuma Ustaz ingin ingatkan, dia tidak terdapat dalam buku ini. Sebab Ustaz baru dapat pembahagian itu di dalam kitab Al-Imanu bil Qada'i wal Qadar, yang Ustaz masukkan di dalam edisi baru nanti. Dalam buku Akidah edisi berikutnya ada penambahan itu. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Jadi berbalik kepada ayat tadi, setelah Allah melarang jangan sembah syaitan, jangan ikuti syaitan, jangan ikuti rayuan syaitan, lalu Allah beri satu saja alternatif. Siapa yang mesti disembah? Masih ingat tak apa sambungan ayat? Wa ani'buduni hadza siratum mustaqim. Tapi kamu mesti beribadat hanya padaku saja. Wa ani'buduni. Dan Allah sebut, inilah dia jalan yang lurus. Inilah dia jalan yang lurus. Okey. Kita lanjutkan dengan pembahagian ibadat. Ibadat dibagi kepada dua, ibadat ammah dan ibadat khasah. Ada ibadat am, ada ibadat khas. Matlamat manusia dijadikan Allah adalah untuk beribadat kepadanya. Ibadat itu pula ada dua jenis. Ibadat am dan ibadat khas. Okey, kita bahas dulu. Apa makna ibadat am? Apa makna ibadat am? Ibadat am ialah maknanya penghambaan dan ketundukan yang sempurna, penghambaan dan ketundukan yang sempurna kepada Allah dalam semua perintah yang terdapat di dalam kitabnya. Semua ketundukan sebagaimana yang Allah kehendaki lalu kita lakukan, itu ibadat. Cuma namanya ibadat am. Allah ada suruh tak tutup aurat bila di khalayak ramai? Ada. Bila kita keluar rumah, pastikan tutup aurat. Maknanya kita dah ibadat lah itu. Cuma ibadatnya namanya ibadat ammah. Dan sebagaimana yang telah diperjelaskan oleh Rasulnya sallallahu alaihi wasallam sambil diikuti oleh rasa sangat kasih kepada Allah dan takut kepadanya. Itu ibadat am. Jadi ibadat kepada Allah dengan makna ini mencakupi semua ketundukan kepada Allah. Semua jenis ketundukan kepada Allah. Dalam akidah dan semua jenis taqarrub kepadanya seperti salat, puasa, zakat, haji dan lain-lain serta semua jenis muamalat. Bukan ibadat saja. Salat, puasa, zakat, haji. Ibadat am ini termasuk muamalat. Suami pagi-pagi mencari kerja yang halal untuk menyara anak isteri di rumah. Ibadat. Ada nilai pahala di situ. Seperti perkahwinan. Seperti perkahwinan. Talak, jual beli, perniagaan, pertanian dan semua jenis akhlak seperti menepati janji, ibadat. Adil, amanah dan sebagainya. Luas. Seterusnya semua yang berkaitan dengan peraturan kehidupan kita, sama ada secara peribadi atau yang bersifat sosial, ekonomi, politik,
Andai kata kita dapat leader, pemimpin yang ambil berat terhadap kemaslahatan rakyatnya, terutama kemaslahatan agamanya. Bila ada rakyat yang menghina Islam, tangkap, penjarakan sesuai dengan kesalahan. Jangan biar. Itu ibadat. Memikirkan ekonomi rakyatnya, memikirkan keselamatan rakyatnya. Coba lihat, sempena COVID-19, bermacam-macam usaha pemerintah kita yang sekarang ini ambil berat. Rakyat setuju ke tak setuju, dunia respect dengan usaha Malaysia. Pembangkang, dia tetap saja tak akan setuju. Walaupun yang dibuat oleh pemimpin itu yang baik-baik belaka untuk keselamatan rakyatnya. Ibadat dari sudut ekonomi, dari sudut politik, menjaga kesejahteraan rakyat, ibadat. Cuma dia dalam kategori ibadat am. Termasuk perkahwinan, ibadat. Itu sebabnya kata Nabi, maaf cakap, kalau Ustaz buat contoh, bukan bermaksud tidak bercakap lucah. Kamu menjalinkan hubungan kelamin dengan isterimu yang sah adalah ibadat. Seorang sahabat bertanya, ya Rasulullah, memuaskan nafsu seks dengan isteri yang halal ada nilai ibadat? Coba dengar jawaban Nabi. Bagaimana pendapatmu sahabat bila kamu memuaskan nafsu seksmu dengan bukan isterimu? Wanita jahat, pelacur. Oh, itu dosa ya Rasulullah. Jawab sahabat. Apa kata Nabi? Nah, demikianlah bila kamu puaskan nafsumu dengan isterimu yang sah, ada nilai ibadat dalamnya. Ada nilai pahala di dalamnya. Sampai begitu makna ibadat dalam Islam. Ini sebagaimana Ustaz pernah sebut di dalam doa dan sambutan sempena walimah seseorang. Ustaz kata, perkahwinan ini sunnah Nabi. Nabi SAW bersabda, ini dengar baik-baik bagi mereka yang belum kahwin. Iza tazawwaja abdun faqad istakmala nisfu dinahu. Faqad istakmala nisfu dinihi. Falyattaqillah nisfal baqi. Hadis riwayat Imam Tirmizi. Dengar baik-baik. Siapa yang kawin, apabila kawin seorang hamba, maknanya seseorang, faqad kamula nisfu dinihi. Ada riwayat lain, tapi sama maknanya. Jika seseorang itu kawin, maka sempurnalah setengah dari agamanya. Fattaqillah nisfal baqi. Oleh sebab itu, sempurnakanlah setengah agamanya lagi. Dengan kawin itu setengah agamanya sudah sempurna dah, setengah.
Cuma bila dah kahwin, sempurnakan yang setengah lagi, yang baki. Allahu Akbar. Ini semua kepahaman yang perlu kita miliki. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, oleh itu, jika seorang Muslim yang iltizam, yang committed, yang ada komitmen dengan ajaran Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, lalu melakukan apa yang disuruh oleh Allah, menjauhi apa yang dilarang olehnya semata-mata dengan tujuan untuk mendapat keredaan Allah, maka itu bermakna dia telah menjadi hamba bagi Allah. Maknanya dia telah beribadat pada Allah. Selanjutnya, ia berhak mendapat ganjaran di dunia dan di akhirat. Walaupun pada zahirnya, amalan yang ia lakukan kelihatannya semata-mata amalan duniawi. Nampaknya, dengan kahwin itu amalan duniawi, nampaknya. Tapi tidak, menurut penilaian Allah. Dia sudah dapat dikategorikan dalam ibadat. Hakikat ini tergambar dalam ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada sahabatnya yang bernama Sa'ad bin Abi Waqqas. Apa kata Nabi kepada Sa'ad bin Abi Waqqas? Innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta 'alaiha hatta luqama tada'uha fi fami imra'atik. Sesungguhnya engkau sekali-kali tidak membelanjakan suatu nafkah karena mengharap keredaan Allah, melainkan kepada engkau diberi ganjaran pahala karenanya, walaupun sesuap makanan yang engkau suapkan pada mulut istrimu. Beri makan istri. Ada nilai ibadah. Padahal nampaknya memberi makan anak dan istri. Karena kewajiban menafkahkan istri dan anak-anak itu kewajiban suami. Bila suami patuhi ketetapan Allah tersebut, ada nilai ibadat di dalamnya. Yes. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Yang kedua, ini ada sedikit kesilapan ya. Kalau tadi ibadat am itu kan ada angka 5. Sebenarnya itu 1. Sebab ibadat dalam Islam terbagi 2. 1 ibadat am. Cuma tadi tertulis 5. Itu maklumlah ini kan masih lagi diedit ini. Masih diedit. Lalu yang keduanya ibadat khas, bukan 6. Tolong betulkan. Ibadat khas maknanya beberapa amalan tertentu, yang lazim diistilahkan oleh masyarakat Islam sebagai ibadat, seperti salat, puasa, zakat, haji, umrah, zikir, nazar, dan lain-lain. Itu ibadat. Cuma dia dipanggil dengan ibadat khas. Karena disebut oleh Nabi secara detail. Bukan saja sebut, kaifiat melaksanakannya pun detail. Ibadat am tidak macam itu. Ibadat am disebut oleh Nabi garis besarnya saja. Tapi ibadat khas bezanya disebut secara detail cara pelaksanaannya. Pembahagian ini terjadi ketika ilmu-ilmu Islam dibukukan pada zaman salafus saleh. Untuk memudahkan ianya dipelajari,
dan untuk mengenal pasti kelebihan dan perbezaan antara satu cabang ilmu dengan yang lain. Lalu mereka bagikan ulumul islami. Ada yang namanya akidah, ada namanya ibadat, ada namanya muamalat, ada namanya akhlak, dan lain-lain. Itu sebabnya suka juga kalau Ustaz sebutkan satu definisi ibadat am dari Imam Ibnu Taimiyah, Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Ada setengah orang agak allergic bila disebut Ibnu Taimiyah. Padahal beliau salah seorang yang sangat dalam ilmunya. Begitu juga muridnya Ibnul Qayyim. Banyak sungguh kitab yang mereka Ibnu Taimiyah dan Ibnul Qayyim tulis. Apa kata Ibnu Taimiyah tentang ibadat am? Kata beliau, ibadat am, ibadatun ammah, ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah minal aqwali wal af'al az-zahirah wal batinah. Ibadat am maksudnya satu nama, ismun jami'un, satu nama yang mencakupi segala bentuk kegiatan dan aktiviti kita seharian asal saja mengharap redha dan kasih Allah. Sama ada dalam bentuk ucapan atau perbuatan, yang zahir atau yang batin, semua termasuk ibadat. Cuma ibadat am. Seperti Ustaz war-warkan, mari kita sokong usaha untuk membentuk tahfiz yang nanti mereka akan mengajar yang lain. Semua kita akan dapat pulangan nanti sebagai amal jariah. Lalu terdetak dalam hati saja, saya nak bantulah walaupun RM5, walaupun RM10. Terdetak saja hati ingin membantu, sudah ditulis dah pahala. Begitu Islam. Begitu Islam. Okey, setelah kita tahu perbezaan ibadat am dengan ibadat khas, timbul pertanyaan, mengapa Pak Ustaz ibadat dibagi kepada am dan khas? Ini lebih detail lagi. Adapun pembahagian ibadat kepada ibadat am dan ibadat khas adalah disebabkan beberapa faktor sebagaimana berikut. Pertama, ibadat khas tidak sah dan tidak diterima kecuali dengan niat semata-mata untuk mendekatkan diri, bertakarrub kepada Allah. Itu ibadat khas. Salat, puasa, zakat, haji, umrah. Jangan ada motif-motif lain. Itu pula ibadat khas, kita bila buat sesuatu mesti lillahi ta'ala. Siapa yang salat atau puasa atau zakat atau haji atau umrah atau jihad tanpa niat, maka amalannya itu batal. Dia mesti ada niat. Demikian juga jika ia berniat, tetapi bukan karena Allah, tapi minta disanjung oleh manusia lain. Ini sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Kahfi, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Barang siapa mengharap pertemuan dengan Tuhannya, maka hendaklah dia mengerjakan amal saleh, janganlah ia mempersekutukan seorang pun dalam beribadat kepada Tuhannya. Ada dua syarat di sini. Andai kata amal kita ingin dapat ganjaran di sisi Allah, ada dua. Hendaklah dia beramal saleh, maknanya hendaklah dia beramal dengan amal yang sebetul mungkin. Dia memberi isyarat, mesti ikut Rasul.
Sebab amalan Rasul lah yang paling betul. Yang kedua, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Jangan ia menyekutukan Allah dalam beribadat. Maknanya hendaklah dengan ikhlas, akhlasuhu lillahi taala semata-mata. Ini berbeza dengan muamalat dan akhlak. Muamalat, jual beli, akadnya sah dengan niat atau tanpa niat. Tak perlu niat pun. Kalau ada niat yang tidak baik pun, amal tersebut sah. Ya Ustaz, yang betul Ustaz, niat tak baik, sah juga ke? Ustaz buat contoh. Kita bermusuhan dengan seseorang. Lalu tetangga orang tersebut hendak jual rumah. Owner rumah yang hendak dijual itu, jirannya bermusuhan dengan kita. Lalu kita beli rumahnya, walaupun berjiran dengan musuh. Semata-mata hendak sakitkan hati musuh kita. Biar dia tahu siapa aku. Aku banyak duit. Dalam Islam, jual beli antara kita dengan owner rumah itu sah. Jangan kata tidak sah. Walaupun niatnya untuk menyakitkan musuh kita, jiran dari rumah yang kita beli. Perkahwinan. Umpamanya kita pernah dicaci oleh seorang gadis. Diludah, dimalukan di khalayak ramai. Ingat, perkahwinan juga adalah ibadat. Lalu dengan bermacam-macam cara, akhirnya kita pinang dia dan dia terima pinangan itu. Tapi tujuan kita semata-mata hendak memalukan dia. Tujuan kita hendak memalukan dia. Membalas dendam dengan dia pernah memalukan kita di khalayak ramai. Lalu terjadilah akad nikah. Rukun nikah lengkap. Ada wali, ada saksi. Ada ijab, ada kabul, ada mahar. Tapi niat kita mengawininya, 2-3 hari setelah kahwin kita ceraikan dia. Perkahwinan itu sah. Walaupun kita ada dosa karena dendam, karena ada niat yang tidak baik, itu bab dosa. Bab dosa lain. Sah tidaknya pernikahan itu lain. Itu maksudnya. Ibadat am itu macam ini. Dia tidak perlu niat. Berbeza dengan ibadat khas. Mudah-mudahan hadirin dan hadirat dapat memahami maksud Ustaz. Umpamanya seseorang yang mengawini wanita, ini Ustaz sebut, karena kecantikannya atau karena hartanya atau karena kedudukannya, maka perkahwinannya sah. Walaupun niatnya hendak kahwin itu hendak mengeruk harta wanita tersebut. Namun begitu perkahwinan atas motif itu tidak diberi ganjaran pahala. Karena pahala dalam muamalat dan akhlak sangat bergantung kepada keikhlasan niat. Kita tadi bercakap tentang sah tak sahnya. Tapi pahala jangan harap. Begitu juga akad jual beli. Sudah dikira sah akadnya jika cukup syaratnya, walaupun niatnya tidak baik ketika akad itu dilaksanakan,
Seperti membeli rumah hanya untuk menyakiti hati tetangganya atau untuk berbangga diri. Pahalanya jangan harap, tapi jual beli itu sah. Yang kedua, perbezaannya. Ibadat khas mesti dilakukan mengikut perintah Allah. Dan sebagaimana cara yang telah dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sama ada muslim mengetahui hikmah di sebalik arahan Allah dan Rasulnya atau tidak memahaminya. Tapi mesti buat macam yang Rasul tetapkan. Subuh 2 rakaat, Maghrib 3 rakaat, Zuhur, Ashar, Isya 4 rakaat. Kita tahu ke rahasia mengapa 2 subuh, 3 Maghrib, 4 Zuhur, Ashar, Isya? Tak mustahak. Pokoknya buat exactly macam yang Rasul telah tetapkan. Puasa diwajibkan dalam bulan Ramadan. Naik haji ke Mekah, mesti ikut cara-cara yang telah ditetapkan oleh Rasul. Sebagaimana Nabi bersabda, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat tadi. "Khuzu anni manasikakum." Ambillah manasik hajimu daripada aku. Itu ibadat khas. Ibadat am tak macam itu. Umpamanya dia tidak diperbolehkan. Umpamanya dia tidak diperbolehkan bertanya, mengapa salat subuh 2 rakaat, Maghrib 3 rakaat? Sikapnya apabila berhadapan dengan perkara ini hanya mengatakan, wa qalu sami'na wa ata'na. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Kami dengar, ya Allah. Kami taat. Lalu berdoa, ampunkanlah kami, ya Allah. Dan kepada Engkaulah kami kembali. Demikian sikap kita bila berhadapan dengan ibadat khas. Jangan banyak tanya. Memang benar semua syariat Allah wajib diterima oleh Muslim dengan tunduk dan patuh, sama ada diketahui hikmahnya ataupun tidak. Tapi bab muamalat berdiri berdasarkan kemaslahatan atau kebaikan kaum muslimin. Maksudnya selama di situ ada kemaslahatan, maka di situ pula lah terjadinya syariat. Selagi di situ ada kemudaratan atau bahaya, maka di situ pula lah terdapat larangan Allah dan pengharamannya. Jadi bidang ijtihad terbuka luas dalam bab muamalat. Tidak demikian dalam bab ibadat. Muamalat agak luas. Dalam jual beli sebagai contoh, asalkan tidak ada unsur tipu menipu, teruskan. Seperti hari ini umpamanya menjual sesuatu online. Mana ada di zaman Nabi. Hari ini kita membeli sesuatu, masukkan shilling dalam satu mesin, tekan button, sesuai yang apa kita pilih minuman, keluar. Minuman ini, minuman itu, minuman ini, minuman itu. Dan tidak ada pun, saya beli ya, jus mangga sekian, tak akan ada jawabannya. Saya jual ya. Sebab itu bukan satu syarat. Kalau kita ada ijab kabul, saya beli, saya jual, lagi bagus. Tapi itu bukan syarat sah. Sebagaimana jual beli yang kita buat di dalam supermarket, mall, mana ada ijab kabul. Maknanya perkara ini boleh diperbaharui. Itu ibadat am. Tapi ibadat khas no. Exactly mesti buat sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika ada keperluan, buatlah.
membawa kemaslahatan orang ramai. Seperti umpamanya membina markas tahfiz, masjid tahfiz yang berguna untuk masyarakat ramai. Membina rumah anak yatim. Banyak anak yatim yang boleh kita bantu dan kita selamatkan. Ibadat tak? Ibadat. Bila ada keperluan, bina. Bila ada keperluan, bina. Inisiatif sesetengah penguasa pada jalan-jalan tertentu yang berbahaya, dia buat double line. Dia buat lampu trafik. Semuanya demi kemaslahatan dan kebaikan orang ramai. Inisiatif seperti itu tu akan dapat ganjaran pahala dari sisi Allah sebab dia termasuk ibadat am. Karena akan menyelamatkan ramai orang. Jadi bidang ijtihad terbuka luas dalam bab muamalat, tidak demikian dalam bab ibadat. Ibadat khas tidak menerima penambahan atau pengurangan. Ibadat khas digolongkan dalam perkara ta'abbudi. Ibadat khas itu ta'abbudi. Tak boleh direka-reka, tapi kita mesti ikut saja apa yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasul-Nya. Perbezaan berikutnya, ibadat khas adalah amalan yang dilakukan oleh manusia secara langsung kepada Allah tanpa perantaraan. Salat, haji, umrah, puasa. Sekiranya ada unsur perantaraan, maka ibadat tersebut akan berubah menjadi wasaniyah. Wasaniyah maknanya fahaman keberhalaan. Bila ada perantaraan, itu bermakna ibadat kita sudah ada unsur-unsur berhala. Mengapa berhala, Ustaz? Wasaniyah. Wasan itu berhala. Bukan watan, ya. Watan itu tanah air. Wasan, sa, itu maknanya berhala. Seperti penyembahan berhala. Ini sebagaimana amalan yang dilakukan oleh kaum musyrikin yang bernazar, berdoa, memohon pertolongan kepada berhala mereka atas dakwaan dan kepercayaan bahawa kononnya berhala itu dapat menolong dia. Ustaz teringat ketika Ustaz mengajar di Field Force, Polis Hutan. Lama dah, 20-30 tahun yang lalu. Kata Sub Inspector, Ustaz, hari Ahad yang lalu saya pergi ke Batu Cave. Lalu saya tanya pada sami-sami yang begitu di hadapan berhalanya. Sami, mengapa kamu sembah berhala itu? Kita tidak sembahlah. Kita tidak ibadat pada dia lah. Dia ini adalah dewa suci bagi kami. Orang yang dekat sama Tuhan. Jadi kami sembah begini ni bukan menyembah dia. Tapi dia sebagai perantaraan orang tengah antara saya dengan Tuhan. Dia tolong sampaikan doa saya pada Tuhan. Itu maknanya wasaniyah. Terdapat tak dari kalangan umat Islam mendakwa, mana boleh sampai doa kita kalau tak sebut nama wali-wali tertentu, berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, berkat Syekh Sanusi, berkat Syekh Rifai, berkat Syekh Badawi, semuanya itu nama wali-wali Allah zaman dahulu. Exactly. Sama betul. Cuma kita saja yang tak perasan. Cuba tengok apa kata Allah dalam Quran menceritakan sikap Abu Jahal, Abu Lahab. Kalau mereka dilarang beribadat, apa jawab mereka? Ma na'buduhum illa liqarribuna ilallahi zulfa. Muhammad, kami bukan beribadat kepada berhala ini atau kuburan ini. Tujuan kami adalah
supaya dia dapat mendekatkan kami kepada Allah. Kami tidak menyembah mereka, wahai Muhammad. Jangan salah faham. Melainkan supaya mereka mendekatkan kami kepada Allah dengan sedekat-dekatnya. Tapi hari ini, kita tak berani mengatakan, pakcik, makcik, janganlah pergi kubur keramat itu. Bayar nazar pula. Janganlah pergi ke kuburan Habib Noh di Singapura. Janganlah pergi ke kuburan Wali Songo di Jawa. Kononnya di tempat itu ada power, lebih makbul bila berdoa. Lalu apa jawab makcik? Pakcik, jangan salah faham Ustaz. Kami bukan menyembah mereka. Cuma kerana mereka itu orang-orang saleh dekat dengan Allah. Mudah-mudahan doa kami makbul. Mereka tolong sampaikan. Apa bezanya dengan Abu Jahal, Abu Lahab? Ini jawabannya. Inilah kalau pembelajaran Islam tidak diawali dengan akidah. Ini jadinya. Nampak tak betapa eratnya hubungan akidah dengan ibadah? Tergelincir sedikit saja ibadat semuanya ditolak. Akidah hendaklah didahulukan daripada fiqh, apalagi daripada tasawuf, sufi, macam yang kita sebutkan tadi. Adapun semua muamalat adalah amalan antara manusia dengan manusia. Muamalat manusia dengan manusia. Ia mempunyai kaitan yang erat dengan pergaulan manusia, dengan sama manusia atas asas agama. Itu muamalat. Dan dia adalah ibadat am. Yang keempat, mungkin ini bahagian yang terakhir. Ibadat khas dituntut daripada setiap Muslim. Apakah menurut pandangannya ada sebab yang mendorong ia melakukan ibadat itu atau tidak ada? Tetap dituntut. Apakah dia memandang dia perlu ke atau tidak perlu mengeluarkan zakat sebagai contoh? Umpamanya di kawasannya, di taman mewah, atau di negaranya, tidak ada orang miskin. Namun zakat tetap dia wajib keluarkan. Walaupun di sekitarannya tidak ada orang yang memerlukan. Bila namanya zakat, zakat itu ibadat khas, mesti dikeluarkan juga. Sebab hanya Allah saja yang maha mengetahui dengan keadaan kita dan kemaslahatan antara kita dengan dia. Sebagai contoh, walaupun tidak ada orang yang berhajat kepada zakat, namun zakat itu tetap wajib dikeluarkan daripada harta orang yang berkenaan sambil menunggu waktu yang sesuai untuk diagihkan. Tidak ada, serahkan kepada PPZ, Pusat Pengurutan Zakat. Muslim tidak boleh mengekalkan nisab zakat bersama hartanya hanya karena beranggapan tidak wujud orang yang memerlukannya. Nah, sekian peratus dari harta kita yang mesti kita keluarkan zakat, bila tak dikeluarkan bermakna kita makan harta haram. Sebab itu bukan harta kita lagi. Demikian juga jika seseorang merasakan pada dirinya telah wujud kesan-kesan positif ibadat puasa. Umpamanya, badannya sehat, dia jadi orang yang pemurah, penyayang kepada fakir miskin, lalu ia beranggapan kononnya dia tidak perlu berpuasa, puasa tetap berpuasa. Walaupun awak orang baik, pemurah. Jika ia berbuat demikian, maka ia digolongkan sebagai mukmin fasik dan durhaka kepada Allah.
Demikian juga salat, haji, umrah, jihad dan sebagainya. Kaedah ibadat di atas berbeza dengan kaedah muamalat. Sama ada yang berkaitan dengan sosial atau ekonomi dan lain-lain. Ia sangat berkaitan dengan hajat dan keperluan setempat. Jika ada keperluan, maka ia akan ada. Jika tidak ada keperluan, maka ia tak perlu diwujudkan. Umpamanya, kita lihat banyak anak-anak Islam yang terlantar. Maka buat rumah anak yatim karena banyak anak. Kita buat itu tuh karena hajat. Banyaknya orang-orang sakit yang tak terbela karena hospital jauh. Kita buat rumah anak orang sakit, rumah sakit. Jadi ibadat am ini, dia lebih kepada keperluan. Bila ada keperluan buat, bila tidak ada keperluan tak payah buat. Tapi ibadat khas, segala yang diperintahkan oleh Allah, salat ke, puasa ke, zakat ke, haji ke, bila dah memenuhi syaratnya, mesti buat. Demikian hadirin dan hadirat yang dapat Ustaz sampaikan pada petang ini. Mudah-mudahan ada juga manfaatnya. Walaupun nota kita masih banyak lagi, tapi sebenarnya untuk asas-asas akidah cukuplah kita buat kesimpulan seperti itu. Di mana kesimpulannya, akidah dengan ibadat punya hubungan yang sangat erat. Ibadat pula terbagi kepada dua. Ibadat am, ibadat khas. Ibadat am ini ketetapan daripada agama lebih bersifat umum seperti jual beli, pernikahan dan lain-lain. Tapi ibadat khas ini seperti salat, puasa, zakat, haji, dia telah ditetapkan oleh Nabi secara detail dan kita mesti ikut secara terperinci sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ustaz coba akan menjawab pertanyaan jika ada pertanyaan setelah ini sebab asar pun sudah dekat. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.